Так. Yazacaqsıñ? E, siziñ adıñız nasıl? Menim adım Tamara. Tamara. Soyadıñız? Özüm adım da. Yoq, familiya nasıl? A, voobşe, Girey, men Qırımda olğan olsam, Veliyeva olacaqdım. A tak Valiyeva. Za çto? Qaçıncı yılda doğdıñız siz? Tridtsat vosmoy. Nasıl tarafta doğdıñız? Gorod Jalal-Abad. Yoq, doğdıñız qanda? Aluştada? Jalal-Abad, Kirgiziya. Babası repressirovanный. A, siz anda. 33 senesi, podojdi. Podojdi, time, time. Day dokumenty. Jalal-Abad. Bad, Kirgiziya. Da. Babañız kim sizde? Veliyev İsmail. O, nasıl tarafta doğdı? Aluşta. Qaçıncı yılda? Tretiy god, devetsot tretiy god, tısyaça devetsot tretiy god. O, kim çalıştı anda, Aluştada? On, możeş vıklüçit, net? Vot smotri. Da, niçego. Vot ya tebe predostavlyu Siz yazdıñız первичные mında? dokumenty, ya, da. Mana bile mektüp alğan soñ, ya pisala, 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 i, nakonets, spravku o reabilitatsiyi mne prislali. Vot poçitay, nedolgo. На ваше заявление сообщаем, что ваш отец Велиев Исмаил, он же Вели... Валиев Исмаил Курбанович, 903 года рождения, уроженец города Алушта, Крымская ССР. До ареста проживал в городе Алуште, Верхнемечетная площадь, дом 57. 20 марта 1933 года тройкой ОГПУ по Крыму он был осужден за антисоветскую деятельность к 10 годам лишения свободы. 26 апреля 1956 года Крымским областным судом он был реабилитирован за недоказанностью обвинения. 12 июня 1984 года прокуратурой Крымской области он был реабилитирован вторично по указу Президиума Верховного Совета СССР от 16 января 1989 года. Как осужденный, как осужденный несудебным органом. Справку о его реабилитации вы можете запросить в прокуратуре Крыма, указав в заявлении дату его реабилитации. Это вот Пелих. Пелих, да? Ага, вот дальше. Вот теперь. Мои мытарства. А kim o, o, этот, kim çalışırdı anda? Председатель колхоза. Председателем колхоза памяти Ильича, но последнее, по-моему, горсовете в Нет, Алуштинском. так я пишется в приговоре. Да? Приговору председатель колхоза памяти Ильича. Ильича. A o yaşadı, onıñ da ana-babaları Aluştada yaşardı. Episi, qartanam, dedem episi, mana. Anda. Baq bunı. Вот это потом вот это прислали, я написала опять. В концлагерь сроком на 10 лет. Вообще это не представляет, это никто тот, кто не испытал то, что мытарства были. Вот тебе копии дать, если сами да. Надо? A siz Yaltada doğdıñız? Да. Qaçıncı yılda? 35-й. 35-й. Ay Vasilde? Girey, Yo, вот yo, смотри. Ялтанıñ özünde. Özünde? Да, anam Dereköyskaya. Вот menim babam среди, видимо, колхозников или кто в центре. Kimni bilesiz mında? Men kimseni bilmeyim, mana menim babam в центре сидит. Вот baq, menim bu babam. Başta mana qartanam, qartbabam. Adlarını bilesiz? Meryem, ebet. Qartanam. Familiyası nasıl? Qartanam уже Arif, Arifova qartanam. Onıñ aqqında ne bilesiz? Ne, ne bilecegim men, qartanam işte, раскулаченная она была, вместе, mana bu anamnen, bu anamdır, bu babamdır. Mana, raskulaçivaniye ketken yılı, mana bu balanen kete de, bu da anda öley. Bu öley, İzzet öley, Mürvet qalay, aptem, büyük aptem. Вот, я через компьютер увеличила. Вот они. Eki dayım, kete, mana bir dayım, eki dayım, они в, это, в интернете есть. На Курской дуге погиб в чине капитана. Кто? Familiya, imya. Arifov. Arifov Amit Dayıları olur. Asanoviç. Doğmuş dayım. А в интернете где он есть? В интернете памяти, книга памяти. Это какой сайт? Не знаете? Какой сайт? Ну, находили. Tapayıq, bizim Asan da tapay. Men Asan'ı da Мемориал, нет? Да, наверное. Потому что ты Асана должен знать нашего. Зубного Стоматология врача, знаешь, Амбита. а это племянник наш. O menim İfaq Elmira qardaşım oğlu. Вот eki dayım da evlenmegen. Уроженцы города Алушты там пишут, призваны были с Сузакского района города Джалабада. А это Мустафа? Это Мустафа. Если враг Тоже народа- Арифов, да? Арифов Мустафа, Арифов Амит. Ты уже кого-нибудь Они опросил? этот э, погибли, да? Погибли. А Это где? там и написано. Вы знаете подробности? да? Конечно, этот э, на Курской дуге погиб и похоронен э, В братской могиле, да. Прохоровка. Прохоровка, да, в селе Прохоровка в братской могиле. Мгм. А тот... А Мустафа, он был ранен в грудь и под Москвой, э, в общем, э, в госпитале погиб этот. А где похоронен, ничего не знаю. Это в интернете тоже. А сам нашел, говорит, задрожал, tiyze, bile bile şey, men qartanam adı ne edi Meryem, там и написано, мать Мерьема, откуда призваны, из Джалабада, уроженец Алушты. Вот, Алуштинский. Sırt maalede. Şın Kim ma- yaşadı? Mana babam sırt maalede oturırdı. Сейчас там вот э, стоит э, девятиэтажка на этом месте, Bozlar evinde. Горбачевой Я не знаю. улица сейчас. И этот, А за ваша фамилия знаешь, от горисполкомом, чего да? идет? Bayır maalede ваши предки были. И поэтому, вот а это sırt maale, sırt, значит, стороной получается, а, или спина. А ваши bayır maalede, Ле. вот поэтому А ваша siz фамилия. qanda bilesiz? Ну, Talât как? aytırdı. А, при чем тут да? Талят Я menim qaynatam, мы же первые с ней поехали, нашли этот. Babam Aluştan, да. Aluştayı taptıq halqımız. Kim? Ki- Siziñ babañnen taptı? Bunen taptıq. Ekimiz А, vardıq 64 ekimiz. senesi впервые. А Нашли siz там... bilmeysiz de Aluştanı? Ну как, Или, вот так, а, видите? taptıñız anda adamların? Ну, да. Соседи, еще бабушка живая была. Одна там соседка. еще. И soradıñız olardan. Да, она соседка Вот живая bu была. babam Хапалый, он документы все есть. Как э, жена э, кулачка, и сослали его в концлагерь. Сидел в Сибири, Ablâhat keldi. А долго не жил, весь в ранениях этих. Qaçıncı yılda В 56 году вернулся. Или в 50, 56-м. И этот, э, его все приглашали забрать партийный билет. Истинный коммунист был. Он сказал, нет, все, Oldı olacaq. И вот таким он умер. Вот. Измученным уже. Мы тебе можем вот такой вот дать. Игорь. Anañız Anam Aluştalı. aqqında Anam doğuldı eski cami var. Şın Turiyev. adı nasıl onıñ? Fatma. Familiyası? Arifova da. Acı Bekir Asan'ın qızı Fatma. Acı, Acı Bekir Acı Bekir. Асан. Получается Арифова Фатма Асановна. O yaşadı anda. Aluştada. Eski cami yerine. Eski, Anda da doğuldu. Eski yuqarı. E, şın bilmeyim yuqarı nasıl. cami. e, Yani. Верхний мечеть, Anda наверное. Bekir bay var. Во-во-во-во, весь Верхняя мечетная площадь. Вот оттуда папу и арестовали. Потому что дом пустовал после того, как описали вот это Bekir всё. baylar siziñ soyuñız ya da Yoq, yoq? yoq, не знаю. Yoq. Siziñ Bekir Asan? Acı Bekir ты имеешь в виду. Kim soy oluy sizge Aluştalılar? O tek Aluştalılar. Ana taraftan, baba taraftan kimin bilesiz? Ana, ana taraftan двое братьев погибли. Baba taraftan emcilerim vardı. Э, Расстреляли э, второго emce, babamı в концлагерь отослали. Ekinci emcemi ataylar подвалın заведующий Adlarını aytıñız. İbraim. Veliyev İbraim. Vot pişi, Veliyev Smail birinci. Это отец. Vot pişi stolbikom можно. По возрасту. Bilmeyim da, İskender. По возрасту? Soñ kitey Veliyev Umer. Ya ж ne vижу. O kim çalışırdı? Veliyev İbraim, Veliyev Smail babam, Veliyev Umer, a o afan-dufan olğanda parohodqa otura da, İfaçıq oğlunen kiteyler qarısınen Turtsiya tarafqa na parohode na nedelю, ştob skrıться, tak kak rasstrelyali Veliyeva İbraimova. Babamı v kontslager poslali i boyas. Нет, подожди, не путай. Toqta. В 43 году они переехали в Румынию, потому что даже в этом есть. Toqta da, mından kitkenini aytayım. Kitey mından i bir daa qaytmay. Umer. Umer. Oğlu şın Amerikadadır, kelip kitey. A özü camice kire de asılay. O Bu qaçıncı yılları? 40. 40. Пятый. 45 год, 46 да. Ne içün 46 İskender? А вы говорите, Вели Ибраимов при чем тут? Не Не, İbraimov, İbraim. Veliyev К İbraim. ним не относится никакого. Да, никакого отношения. Veli İbraim o Emcem. emcem. Bunıñ qızı bir dane Zarema qaldı. Вот здесь Трасинова Зарема. Которая художник? Нет. Нет? Это родственник ее мужа, э, женат был на Трасиновой, так и оставил фамилию. Трасинова Зарема. Так Трасинова вообще это алуштинская фамилия? Корбекель. Корбекская? А вот то, что это художница, никакого Нет, отношения? нет, у нее муж был из Трасиновых, первый муж, у нее сейчас третий муж у этой Трасиновой А. художницы. А Просто она остался остала- фамилия от ос- этого идет? Да, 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 А. bularnıñ soylarına. Просто мне говорили про Трасиновых, а когда я начал спрашивать у них, Пятилетка, да. а они bu говорят, мы Korbekeli. не имеем отношения. Значит, Трасин это все-таки алуштинская фамилия. Korbekeli. Ну, Корбекская. Да. Велиев Смаил это мой папа. Veli, это İbraim kim çalışır, bilmeysiz? Э, Vin podvallarınıñ büyügi eken, bilmeyim. Заведующий подвалом. Расстреляли в 24 часа его. Вот за квартиру дали э, хазна за счет этого. Пригласили В смысле с Ташкента. 24 часа? 24 это приговор, вот написан был. Э, Привести приговор 24 В каком часа. году? В каком году? В 30 каком-то году. Ну, это Зарема. Ну, Зарема знает. Ее двоюродные се- сестры, вот они все Bu живут. mana episi Aluşta tarafı, baba tarafı. Да, Ankimin Так, bilirsiz. men yazdım da qızı dep. Umer, э, Турция, э, Э, где yazdım. в итальянском лагере он э, на Повесился. себе повесился. Да, Италия. Уже э, под конец. Bir oğlu bar, o da Amerikada. Так, дальше идет Велиев Али. Он был депортирован. Умер уже, нету их. Дальше идет Э, Halam bar edi. Toqta. Babam, İbraim emcem, Ali emcem, Umer emcem, э, Murat emcem. Beş tane Babandan, yazdıq. babandan soñ или hala Ну, была? самый младший этот э, Murat emcem, Susananıñ qartbabası. Пиши Велиев Али, так, депортирован, и э, этот Велиев Мурат. Всю войну прошел, и туберкулездан da öldi. Джалабаде он с нами жил. И Атаманова halası bar. Eki de alam vardı. Allah, Allah, alalarım kerekim. Мгм. Гульзар, Велиева. да. Велиева Гульзар и Велиева Сайде. Olar anda Эту çalışır, я, ne эту yapar? ничего я не знаю. Alam körmedik. А Сайде, она тоже депортирована была. Здесь тому назад умерла. да? Умерла она. E, Kimse qalğanı yoq. Kimse qalmadı. Bir bu Murat emcemi Susananıñ бабушкасы qaldı. Маленький de oturay. И все. А я думала, тебе А, документы, вот, этот, чтобы прочитал. Olar kimge evlendiler, siz bilesiz? Olar Aluştalılarnı aldılar, ya da yoq, ya da bilmeysiz. Велиев Мурат aldı Küçükköy. Susananıñ. Susananki. Veliyev, это Казанская была. С Крыма тоже Казанская, Aliniki. A İbraim emcemniki Noğayka была, Zarema anası. Anamnen babam çistый Aluştinki, aluştinцы были. Vsё. A bu alamı da hocası küçük köylüdi Atamanov, no nikого şas netu. Ну, дети есть. Дети есть, да. А я думала, ты вот эти прочитаешь, даже интересно. когда- Qonşularıñ belki anda Aluştalı bilesiz bir Наникова kimse. откуда? Или daa soylar varmı sizde Aluştalı soylarıñız? Aluştalı soylarım kim olacaq ya? Seytnebiyevler var idi, öldü Да, olarda. Seytnebi. Snebi? Kim, kim olar? Отца, это значит, двоюродные братья Вообще, были. э, Seytnebi, boygun adı neydi tam olarak? Seytnebi Osman, Osman, İse. Ayşe, Aluştalılar, o menim emcelerimdi. Двоюродные. Soñra ne diye yani Muhteremov, Muhterem e, tizem hocasıdı. Алуштинец, да. Muhteremov Muhterem. Чисто алуштинский. Да, kim Aluştalı. Вот этот Баиров, anam aytırdı. Мы одна семья жили, Гирей. Одна семья, не было ни татар, ну никого. Потом в 44-м прислали этих чеченцев, в 45-м. Anda. Ну да, в Джалабад. В Если бы, я, 33-м году, дай если бы я поясню. родилась в Алуште, я бы знала, кого, что. Гирей, Ну belki anañız aytırdı sizge. Evet, aytırdı, aytırdı ama ya. Sizde qaldı aqlında. Когда дедушку посадили, отца посадили, бабушку с этим выслали в Казахстан, Шортанды, Северный деревня, Казахстан. Целиноградской области. А и поэтому они в 33 году уже исчезли с Крыма. Да. И они уже родились, все сестры, кроме одной. Все Мурвет родились- только здесь, Изет родились. Вот этот Изет, вот Мурвет, а вот этот Изет. Изет сразу умер там, в этот. Да, Эльвира? А. Мгм. Ты знаешь, кто у меня сидит? Гирей Баиров. İsmet oğlu. Ana keldi, babam nashap aldı, Nazım bir э, «Голос Крыма» прочитала, да, и объявление. Думаю, дай позвоню. А оказывается, это он книгу пишет, какую-то книгу, не знаю. Babası yahşı dedi. Sordum. Да. Мгм. Yahşı Эльмира. Daa kim var ya Aluştalılar? Kim, kim? Aa, Qatıqçı Meryem vardı. Bulat Yusuf, onıñ sestrası. Мгм. Мгм. Девлетов. Ну, это уже это. Мгм. Голова Зури derdiler, да? Ага. Fadme, Fadme, familiyası neydi onıñ? А, Зуре и э, Фадме, да. Ага. Все. Молодец. Гирей, Мгм. это моя сестра Асана мама. Мгм. Э, Это Мухтеримов, Мухтерим, Хат- э, Qatıqçılar, не Qatıqçılar, а Хат, э, Х- Мерем apte, Qatıqçı dep прозвище, вот вы- вычеркни. Yusuf Bolatnıñ sestrası Adı nasıl? adı Meryemdi. Мгм. Мгм, Мерьем. Юсуф Булата сестра. Мгм. А самого я Юсуф Булата не знаю. Но потом появились э, bu Meryem apteniñ qardaşı Bekir vardı, Eskender vardı. Это чисто алуштинские. Kimniñ этот, э, Qonşularımız da уже. А, siziñ qonş- Qırımda qonşular, qonşı eken anama. И в Джалабаде появились, и там жили. Мгм. А Фамилия как их? Булат, значит, раз Юсуф Булат. Мерьем Булат. Мгм. Мерьем Булат, да. Мгм. Вообще Bulat, anda Aziya kelgen soñ Bulatovı stali, Bulatov. А у вас какие-то остались, может, воспоминания, там, ananıñ aytqan sözleri ya da babanıñ? Ne aytacaqtım? Ну, вот, Всё время под... cenk vaqıtları, belki, Да нет же, daa они там Norte. жили же. Не было деньги у нас. Мы в Джалалабаде Yoq, были. men bileyim, amma olar aytırdılar Ya nasıl sizge? aytacaqlar olar Они тоже cenkte de? жили. Bu, может, насчет революции в 18 году там А, 18 что-то говорили. Ну, может быть, и говорили Голод бы, не там, говорили. в 22 Мы году. были под прицелом. Все время КГБ kelirdi. Ayda bir kere e, şmanali. Bir şey qaldırmazlar. Bu Bir qaçıncı kartoçka da yıl? yoq. Я вот это дерево, вот это дерево, я восстанавливаю, видишь, все с компьютера. Qaçıncı yılları kelirdi sizge? 47 47 Да. Anda. Когда его второй раз репрессировали, посадили, и слежка была за ними. За одну букву надо пол Крыма пересажать. Видели э, органам, не судебным органам. Men pek çoq yazdım. Gamernen ekimiz э, вообще э, ответы получала, каждый раз плакала degen kibi. И А ничего. Gamer aka sizge soy ola? Menim anamnıñ двоюродный bratınıñ oğludır. А у него что, тоже с Алушты, что ли, получается? Корбокский. Корбекский они. Sen Onıñ bilirsiñ, babası Korbekskiy. Dlâver öldi. Bayev Dlâver var da. O menim anamı ana taraftan двоюродный bratıdır. Bayev var. Гамер, вот это вот, Дилявера двоюродный брат, emce balalar. Он мне троюродный теперь. Ты дядя Дилявера помнишь? Вот. И Гамер, они emce balalar. Yahşı, siz doğdıñız anda, siz babanen kettiñiz. Baba yoq. Baba в концлагере. Мама Тамара. в Северном Казахстане была. A bu qartanam, qartbabam, eki dane bratı, раскулачены. А папу с этого дома, где мама жила, Верхнемечетская площадь, cami, eski cami bar eken, двухэтажный дом, до сих пор он стоит. Оттуда взяли в концлагерь на 10 лет. Тройкой В ОГПУ. 33 году. И все. И дедушка, отец больше в И Крыму все, не больше появился. никого нет. Ни мать, Теперь ни отец. э, концлагерь, совхоз Мелик eken, Узбекистан. Вот Собрались. там нашли его мертвым, полу, полумертвым. И оттуда увезли babamı. Bu Сетнеби Осман emcem, вот ты написал Сетнеби. И этот Сетнеби, когда выходил, его опять сажают, вот tatarlar keldi. Эта 47 история году очень повторно. длинная. Когда в 47 году появились татары с труд армии, крымские татары, они опять написали письмо Велиев Смаил, он же Валиев Исмаил. И подписались Девлетов, такой-то Шемсье, Мамбетов, Феррит и Сефершаев Али. И все. Тройкой ОГПУ babamı kene yollaylar ekinci kere. И он просидел девять с половиной лет. Потом его реабилитировали, как говорится, qayttı keldi, это при Булганине, да, Маленков, Булганин, Хрущева. или Хрущев-то уже, я уже студенткой была. Он вот таких, Эльмиры вообще не было, Асан на нас, в утробе была. А уже училась. Говорит, bu kimdir, seniñ qızıñ dey. Вот так мы папу имеем. Babam vardı, babam yoqtı. Мы там. Onıñ içün, сколько я пишу везде, статуса нет. А жертва политической репрессии я получала к пенсии плюс, плюс коммунальные услуги в России. Здесь нифига нету. Вот так. Еще в горисполком меня пригласили, говорят, то есть с вашими документами, да вам и квартиру, да вам и то. А вы выселение видели? Нет, А вы в каком году уехали? Ну, ваша мама в каком году? 33-й год. В 33-м? Да, конечно, я же говорю. Этот, В Киргизию, да? Нет, Северный Казахстан. А, Северный Казахстан. Да. Оттуда потом перебирается она в Джалабад, Киргизия. Когда уже babamnen ekisi воссоединились, мы получились. Потом опять его сажают еще раз. И все. Ты вот эти бумаги ж прочитал был, и ты его понял. Поэтому у вас и Мы не Крым было, не да, знаем. такого общения с Алуштинским? Нет. Я только все знаю, вот э, где Алуштинский, где что, по словам. Вот этот Баиров, когда я с ним познакомилась, а у мамы дядя Баиров был в Ленинграде, детский врач. В общем, когда... У, у, у какой мамы? Menim mamam, mana anamı, anamı. Ну, как это ее был? Да. Знакомый? Родственников. Родственник был. А как он вам родственник? Вот так родственник, anama anasına родственник по Алуштинской стороне. И когда Интересно. уже я с Куртумеровым познакомилась, Расскажите, как вы родственником являетесь? зачем мне это? Я, э, каким, ро- я бы тебе досконально все бы написала, я ж не знаю. И когда я с Куртумеровым, вот э, Мурет apteniñ qardaşı Талят, познакомилась с Баировым Талятом, он же не знает-то он чем, то тогда он говорит, ты мне родственница, кажется, dep. Значит, Мирьем Арифова как приходится Бабушка кому? моя, Мирьем Арифова. Anamı anası. А как ее зовут? Menim anam Fatıma, anası Meryem. Вот они, вот. Вот, Мерьем. Мгм. Мирьем Арифова кем является Гирей Алиевичу? Нет, это уже... э, Ну, это- да какие-то родственники. да. Какие-то родственники? А такой близко есть yoq, ну, не- сейчас чем докажешь? Никого нет. Ни бабушки твоей, ни прабабушки твоей нет. Сейчас уже никому не докажешь, потому что yoq вот, э, нету корня. Корня нет. Просто не, я это выясню. Как Эти это. старые фотографии, старые фотографии, где э, это babam, где они, Аскендер? Алушта, на трибуне он, и везде, yoq, yoq, anda, уже bu alıp ketken u vazifege hayır olmadı. Вот этот Мурат emcem, Сусанин, вот qartbaba. Вот Сусана э, qartanası сейчас живая. Мгм. Единственная, которая стала. Aqası и сестра. Сколько лет? Бабушке 86. Шесть. Она в Алуште? Küçük А, Emcem qarısı deyim. Mana bu emcem qarısı bu. Emcem чисто Алуштинский. Алуштинский еще, голова Зуре, голова Фатме, Фатме была. Они все умерли в Джалабаде. Они потом ну вот вы приехали. начали говорить, как с Талятом познакомились, да? Вы Да, на да. Новороссийске познакомились? В каком году? В 68-м. 68-м, да. Это он, наверное, первый, да, был крымский татарин? Он там? нет, не первый он был. Мы раньше его даже, да? Гомер раньше был, Он потом с Булунгура приехал. он приехал, мы приехали, дядя Рустем приехал, наш bacanaq, Асан отец. Ну, мы первые поселенцы были. Это, э, Она рассказывала, мама, что э, вот единственный дядяsı dede bir yerde в Ленинграде çufut qarısı dep. Это не Алушта уже. Это вот этот Смаил ağa, Мгм. Османов Смаил, он, по-моему, судакский. Но его жена была Севиль. Она алуштинская, чисто алуштинская, babası русский был, а anası голова Фад- Фатме, Фадме Их была. сын в аптеками завели. это, Вот их занимался. сын Рустем, князь Рустем deyler. Он с дворянской семьи, вот этот в аптеке управлении где-то работает Рустем. Знаешь ли его? Османов Он Рустем. лекарствами чем-то занимается. Аптека у него, база. Аптека. Это не книгу, а несколько томов можно написать. Даже песню можно сочинить. Да. А вы можете узнать точный адрес, где вы жили? Или нет? В Алуште? Да. А Верхнемечетская площадь Ну, 57. да, отец 57? когда жил, отец жил наверху. э, щас- Это- Вы же говорили Сырт-Махале. Сырт-Махале babam. Улица Снежкова. Это сейчас Снежкова осталось, думаешь? Ну, Да, Снежкова есть. Улица Снежкова. На перек- Один. Потом Горисполком переименовали. Тепесный наверху. Горисполком нар- наша Ну, там раз- девятиэтажка. раз- э, Вот эта построили. девятиэтажка, babam не, а, ИВД. Разломали. А мамин стоит. Верхнемечетская. Когда babam мне, anamı, babam в концлагерь послали, а маму раскулачили с бабушкой, з- э, в общем, раздербанили все, документации, все исчезло, ничего не qalmadı. Вот это э, bütün bular Sırt Male dedi ablar, да? Вот, в скобках Sırt Male, по старинному Sırt Male, потом Снежкова. А вот anam. Verhnemeçetskaya Вот площадь. Мерьем Арифова, это ваша Верхнемечетская площадь, бабушка моя. бабушка. Бабушка по матери. А Фатма это ваша мама. Мама, да. Вот в скобках возьми, Верхнемечетская площадь. Тут в этой справке реабилитации даже написано. Верхнемечетная площадь 57. Вот архивные данные. Мгм. А вот вы с кем общались, когда вот э, уже были выселены там? Вы С узбеками. где-то с Узбеки, алуштинскими на свадьбах, может? Уж к- Какие свадьбы? Я свою свадьбу танцевать не умела. Кельда буалда китта. Нет было ни свадеб, Там, ничего. Ну, может, вы Когда татары общались выходили. с родственниками? Не было общения. Кирей, Не было, да? да, я объясню вам. Джалабад татары не были высланы. Они были, бабушка высланная была э, в, в этот э, в Казахстан. Потом Северный приехали они в Казахстан. Джалабад. Отец сбежал в Денькиби, его выгнали. Ну, там много татар было? вот, Это в Джалалабаде? потом они появились, татары после 40, 44? 600 после 44 году татар там не было. Они появились там после 56-х годах. 50-х годах, в начале 50-х годах. И всего в этом Джалабаде было семей, 30 или там 25 семей было. Джалабад не был для татарского населения. Мгм. А вот Новороссийский, может, вы кого-то знали? Новороссийский, из Алуштинских знаю. Да. Это Не надо не идти, там Расарака. Потапат Осман. Как же его фамилия? Потапа, Потапа, так и пишется фамилия. Селя. Может, этот Добра там или ой, этот, как его еще? Добрала Ялтинский были. Это Юрия Усмановича, да, жена Добра? А, Да. она, да, да, да. Ух ты. Селя. Ana oturayım bir yerde. Интервью даю. По-моему, она и российская Да. была. А вот э, с какой организации, не знаю. Да? Угу. Это его жена была. Юрия Я Усмановича. знаю, знаю, мы Юру знали хорошо. Да? Да, как же. Он до Миру приезжал туда, встречались. Габой были еще. Васфи Габой, Ивановича Габата. знаете? Обед. А Бабасфином. Да, у него мама еще живая. Васфи Иванович. Знаешь, многие э, не в Алуште жили, а э, Темирчи. Temirçi degil, olsun Temirçi, olsun Şuma. Потом abı e, bu taraf nedir Eskender, didim didim dep laf eteler. Ну, Чхожанер. Э, Olar тоже себя считают алуштинцами, понимаешь? Но я их на слове ловлю. Men примеси нету в моей речи алуштинской. Neçün deseñ, kimse yoqtı, чтоб qoşqaysıñ onı. И я на чистом э, диалекте алуштинском говорю. Laf etiñiz, да? Ya laf eteyim de. Laf eteyim. Onıñ içün Bizim men, til, tilimiz bizim pek e, tez men ğayıp handa oluyor bizde. varsam, handa varsam, men, men aluştalım deyler. А men doğuldım e, Kirgiziyada, и я все равно ловлю. Neçün deseñ, раскулачивание dan qartanam kelgende, anamı qıdırıp tapqan da, bile bir çemodan ketirdi. Başqa bir şeysi yoqtı. Bir eki dane altın vardı. O altın bizim qurtardı. Soñ Вот обманут, да? patefon, 10 dane plastinka, Boz torğay, Şompol yarası, Телефон с собой у тебя? Ağrava haytarma, Aluşta haytarması. Ana onıñ ineleri bozulırdı da, bilip netip, hayrap, biz onı yırlardıq. Arpa sepsem aşamay. Tel horaz, Çallı, да. çallı horazı. Bu ne, türküler öyle? A, ebet. Çipçelerin babası da, tavuqların hocası da. Aynı, ayneni. O türkülerini, e, plastinkalarını до того уже крутили мы. Başqa şey bilmezdik. Soñ keldi, e, qaçıncı, 52 senesi Murvet aptemim сватать etmeye yibergen edi bir mektüp. Onda arapça bilmeyik bir şey, qartanam bar. Oqudı, baqtı. Vay dedi, misafir kelecek aqşam üstü dedi. Soñ keldi, abı eniştem. Ha bu Şükri eniştem Körbekilli Baliç. Ot bu Mürvet aptem de mana bu Şükri eniştem. Keldi, aldı kitti, bir dare, bir kemane. Ha o vaqıt uje daje bilmey edik, nasıl oynardılar, tatarlar nasıl oynardılar. Ya ne otliçala, kazanskiy, krımskiy, bilmeyik biz. Потому что 80 protsentov Джаллабад был заселен ukraintsami, russkimi. Потом эти kirgizы spustились с gor, вот şas voyna idöt kirgizskaya. A bile yoqtı, kimse yoqtı. Oynama bilmezdik, laf etme bilirdik. Neçün desen, başqa kimsenen laf etmezdik. Bir qoranda, bir. A soñ uje kelmey başladılar, bir-eki tatar, olarnı da men poçti bilmeyim. Nu, takiye, Bağçasaray, Noğay, может быть, gde-to semey dvadtsat, tridtsat. Потом. Самое малонаселенное место было Джалалабад Да. татарами. Вот так мы и свою нацию, иногда я ненавидела свою нацию. Neçün? Нельзя говорить. Ненавидела, toqta, aytayım. Neçün desem, babam türmede oturdı, baba da körmedik. И тем более вот эти трое, которые... Он работал уже директором МТС, когда его вторично посадили. И вот Это и тройка ОГПУ. в Алуште работала? Вот И это? в Алуште, и или, здесь. или в Симферополе? Вот это вот то, что вы говорили. Первый раз в Алуште его судили. Тройка ОГПУ, вот 33-й год. Алушта. Алуштинская, да? Да. А второй ОГПУ уже по ихним Джалалабаде. доносам Джалабаде. А донос был вот так. Он взял, почитал папа и говорит, Tübüne yazılğan Seferşayev Ali, Devletov Şemsiye, Mambetov Ferit. Вот и все тебе. Как я могла навидеть этих татар? И то мы уже знали, когда он вернулся с Сибири, посмотрел на нас, а этот Нугай говорит, Ulan sen Fatma qarıñ deli eken. Ya neçün deli? O men hocamı qapattıñ dep aytı dey. Men seni, говорит, urar obed öldürirdim, no balalarımı qıymayım dey. Vot i vse. Tatarlarım bilgenimiz biz udı. A ne qadar men işledim, должность ne prodvigali, v şkole, vot tak vot, vıyti, Valiyeva Zera, vıydi, lineyka, Valiyeva Tamara, vıydi, vıhodim. Vot eti rebâta, vragi naro, deti vragov naroda. Это в каком году? Это было 47-й, этот, 46-й, 47-й, 48-е годы. Вот так вот говорили. А как Аберлев забу дыхание спернет, и все. Будешь говорить, кто ты. Поэтому я далеко-далеко от крымских татар, men bilmeyim Qırım tatarların, bilmeyim. Tak, belki etot, siz türkülerni yahşı bilesiz? Yoq. Yoq? Yoq. Может, какие-то легенды вам мама Men рассказывала? bilsem de bilmedim. Какой da da Нет? легенды ей Не шестерых про она Алушту ничего не воспитывала? рассказывала? Nu, bir-eki greçeskiy laflar aytırdı anam. Yahşı laf etirdi. По-гречески. Она по-гречески умела Да, она разговаривать? дворянка была, мама. Дворянка, за что и пострадал А. папа. Дворянка была? Конечно. Это как? Это как Арифовы, что ли, они Да, шли дворяне? да, Ачбекир Асаннıñ qızı с богатой семьи, единственная дочь, два брата. Özleriniñ tütün neleri bar eken, но они не содержали. А вот вы говорите, по-гречески разговаривала из-за чего? Из-за того, Oqurdı, oqumış tикara. Pek она yahşı. просто знала язык? Арабский, да, язык знала, да. И переписывалась потом на арабском языке. Училась, она говорит, хорошо очень. Даже с Эминов Сеттар с ней в одном классе. Oca çağırğanda aytı eken, Settar, çıq doskağa, işte, ne tatarca. O çıqay, zadaçanı yapıp olamay eken. Bu çıqay, Fatma, çıq. Fatma, yahşı etip zadaçanı yapayım, dey. Ur bir şamar Settarğa, dey eken. Ay, Может, какие... она знала греческий из-за того, что это их был как родной язык? Нет, она Алушта aldı да. Просто греки жили там. Да? Да, в Алуште И они греки с ними жили. общались. Довоенные. А вот вы говорите, раз они дворяне, они, значит, между собой там общались. Богатые с богатыми, Ну, наверное. не знаю я это, не знаю. Там были Аджи Нан, Бекирбай. Belkim, belkim, bilmeyim. Ne desem yalan endi. Я даже забыла то, что знала. Не, знаете как, иногда вот, когда спрашиваешь, и люди начинают. вспоминать, что им рассказывали что-то. Нет. Она многое нам не рассказывала. Neçün deseñ, даже bir dayısı bar eken, Turtsiyadan прислал очень большое наследство. А папа в тюрьме. И она говорит, никого у меня нету. Вот, говорит, ваш этот столько-то. Men, думает сама, если я это возьму наследство, признаюсь, то меня изничтожат совсем. Eki, altı balam bar, altısını soñ men naparım, dey. И она отказалась, сказала, что у нее никого нет. Она уже до того была... А может, вы знаете, где-то ваши чаиры были там в Алуште? Вот смотри, вот эту тетю... Земли да? ваши. Не помните? Зем... Не говорили нет. вам? Вот эту, он был председателем колхоза памяти Ильича. Вот эту тетю, Сусанну бабушку, да? Угу. Ханедр Сусанна бабушка. Мы bu emcem fronttan kele de и э, у него жена была русская в Москве, двое детей. Видимо, туда не поехал или что случилось, я не знаю. Kele bizge bu cenkten soñ. И Çirçikte Angrenden alıp qaçay bu eñgemi, alıp qaçay da, men onı aş alıp kiterdim, ifa çıqtım. Özbeklerni able köşesçe qoyardılar в одеялlar da, ну, у них интерьер такой был. А за одеялами вот пустота. Вот в этой пустоте она сидела целый день, вот эта бабушка. Она живая, бабушка Сусанна. Я ей кушать носила, потому что КГБ нам не давала, не давала житья нам. Ни одной фотографии нигде нет. Это я восстанавливаю просто. A öyle sözlerini bilesiz? Ne, nefri, çiçinya, lopata, plâki. Yoq. Bilmeyim. Men endi soñ soray, soray özü Pşıda. soy-soplarından. Belki pşıda bilesiz, pşıdalarnı. Bilmeyim olarnı. Altı dene apa-qardaştıq, eki denesi öldi, mana qaldıq dört dene. A bu dayım ne yapay mında, Lenur dayı? Ya o meni, eto, qaysı Lenur, seniñ Lenurıñ? Yoq, o degil o. O, o, o. O degil o, menim qardaşım oğlanlarıdır. Yoq, yoq, Lenur dayı bu. A bu siziñ belki. Yoq, ekisi bratья ne. O Ну, şeydir. давайте так перечислим, может, вы знаете что-то. Может, кофейни какие-то, магазины вам принадлежали. Yoq, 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 öyle şey yoq. Может, кто-то делал keşmelerin da, Нет, этот, нет, yolların da. Ne desem yalan, потому что anam bize bir şey Aytmadı, da? Bir şeyler de yazmadı. Yoq, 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 yoq. Мы жили строго по коммунистической этой. Все время была слежка за нашим домом. Qorqardıñız, da? 58, 14 статья, это враг народа. Даже lafı yoq onıñ. Ну, расскажите, как вот, почему в Новороссийск вы попали? Почему Поближе я... к Крыму или как это происходило? Это мы по туристической ездили в Сочи. А, у меня сестра училась, Зера, младше меня, в Одессе. В технологическом институте, и мы поехали с ним туда. Оттуда мы перебрались по туристической Сочи, Туапсе, и просто begendik. И однажды в 67 году был указ когда о том, что э, мы депортированные, я не депортирован, но депортированные могут вернуться в Крым. Указ был такой в 67 году. По этому указу Эскендер ağam едет с крымскими татарами. Э, с ним был и Шевхи наш, Бекиров, онколог. Qırımğa keleler, хоть кем работать, прописаться, но нет никаких. Молодежь, да? Да, но ничего, у меня уже дети были маленькие. Их, значит, посадили на грузовик и отвезли на переправу. И он попадает на Кубань. Keli Krımsk degen yerge, tam grâz, как вот как раз как этот, похож на Симферополь, с тротуарами, город Крымск. Единственный консервный завод всесоюзный был. И звонит, что я, наверное, не вернусь. Maña. Qaynanam aytı, kelsin de, qaytıp kelsin de, qaynatam de, kelmesin de. В общем, я ему говорю, перебирайся в Новороссийск, по карте вижу никаких перспектив, что дети уже будут расти. Сам перебирается в Новороссийск, каким-то путем прописывается. И я туда переезжаю в 67 году. И вот мы там прожили почти всю молодость. Balalar bilmeyler. Özüm de canım yanğandı. Постоянно начальник на работе говорил, ваши люди нам в спину стреляли, derdi. Я войну не видела. Я татар крымских не видела. Как я могла стрелять еще в их спину? Я и так в детстве пережила враг, дети врага народа. Еще вот это, вот это буду переживать. И я ему тоже, он звонит, я говорю, перебирайся в Новороссийск и все. Вот таким путем я уехала. Приехала я в Новороссийск, ниже травы, выше воды. Молчу, кто я, что я. Ну, э, рыжая, adım da Тамара. Soraylar, там несколько уже татар было. Почему ты Тамара? Я ж не могу сказать, что я родилась в Киргизии, что я то-то, то-то. А потом, когда митинги пошли в Новороссийске, честно говоря, qorqardım. Pek qorqardım. Я на работу устроилась в авиа, э, этот, э, кассу. Думала, день работать, два дома. Ты знаешь, когда я составила анкету, меня не взяли. Меня брали с, ног, с ногами, руками, не взяли. Во-первых, говорит, то-то, то-то. Автобиографию написала. Вот и все. И везде вот это портилось из-за врага народа. А фактически menim babam не враг народа. Я потом Гомер dedim, были ближе Гомер, что это такое? Говорит, напиши. И села, я написала, кто мой отец, действительно ли он враг народа. И мне вот этот прислали целую петицию. Вот так, Гирей. И в каком году вы в Симферополь? 10 лет уже, в 90... 2001 году. И то я бы не приехала, если бы не моя дочь тут. А там... А дочь моя, знаешь, вот здесь вот живет на Кичкеметской, ее qaynana Осман Баирова tize. Османа знаешь Баирова? Фатма Харасова. Ну, знаю. Вот эта Фатма моя племянница, моей старшей mm. сестры дочка. Mm-hmm. А его tize, Зенеп apte, моя вот эта дочкина qaynana. А еще много татар осталось в Новороссийске? В Новороссийске много, но они все как? За адыгов вышли, за чеченцев вышли, за русских вышли, уже все вот. Все. Ассимиляция полная. А там что, много чеченцев и адыгов не в было, Новороссийске? Не было. А вот сейчас они все понаехали, чеченцы. Даже вот спортсмен soyumız keldi, и говорит, «Э, я никогда не женюсь ни на ком, только на крымской татарке. И женился на армянке. Закончил высшую мореходку штурманом третьим, капитаном, э, помощником третьим. Поплавал один рейс шесть месяцев. И все, женился на армянке. А мотивация какая мотивация... там? Почему не хотят возвращаться? Не да. хотят мучиться или что? А что, мучение что ли? Ну правильно, мучение. То, что я там была, здрасте, все меня знали. 33 года я только в гороно проработала. А здесь меня ни одна собака не знает. Угу. Сижу вот здесь вот и все, в темнице сырой. Угу. Это тоже плюс. Тот, кто депортирован был, кто среди татар жил, им надо переезжать. И если вот этот девиз был переезжать, так всем переезжать. А я тоже патриот, переехала. Qızım mında, oğlum anda dep, раздваиваюсь. Пока men paromda mında keri kelirdim, men уже üç, dört dane ev yapardım. Üç-dört dene. А вы в 44 году, в 45-м были под режимом или нет? Нет, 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 вы нет, свободные были, да? свободные. Могли передвигаться? Да. Мы никакого отношения, это репрессия. А, вот то, что- Алуштинские есть в Новороссийске? Не знаете? Алуштинские, нет, не осталось их. Ну, я имею в виду их потомки, дети там, Нет, вот э, из Решетов, ваших знакомых. нет, mında köçip keldiler Bekir, тоже моя племянница за ним замужем, bu Osman Bairovnıñ bacanağı, чисто тоже Алуштинский. Решетов фамилия? Решетов, да. Решетов, ne, babası Mustafa da, öldi, а сын Решетов Бекир. Здесь живет, на Дагчи улице. В Каменке. Мгм. А вот из старшего поколения никого не Из знаете? старших вот этих не знаю. Не, Ну, я имею в нету. виду вот живых. Никого? Нету. Хотя бы 25-го, 26-го, Var, 30-го года. Aluştalı var, var, var. 30-го Bu года. Решетов e, neni Mustafa ağanıñ apası var, Anife apte, Kamenke. H- Oğlu e, зубной vraçtır. Кто это? Вот э, фамилия. Анифе Апте? Анифе apte, да. Ей 93 года. Вот где клад. И она с Алушты? Алушта, Алуштинская И она. память нормальная? Да, я увидела ее А. телефон в кармане вовсю шпарит. Ниф- этот, Анифе apte. Знаешь, этот, Я Гирей, с ней свяжусь, как ее найти-то? найди вот этого, напиши, Решетов, Мгм. Улица Бекир Дагджи. yazdı mı? Eskender! А где он? Dağcı, Dağcı, 31 что ли? Eskender, Рианнар адрес nerede? Dağcı 31 mi Bekir'in? Вот, Мгм. 31, да? да. Э, У него мама Küçükköylü тоже. Küçük Lambatlı, да? Büyük Lambatım, Zera apte. Нет, э, Büyük Lambat. Ну, Büyük Lambat. Bu Mustafa ağa умер. Onıñ oğlu Bekir. Вот Bekirniñ halası abı Anifedir. Ну, он дальше. Да, вот Каменке живет. Вот Bekirni tapsañ, Anifeniñ evine alıp keter seni. А telefon bilmeysiz o? Как вы имеете? 60, 60, 93, 31. Bekira. 60, 93. 93, 31. Тетя Зера. Точно ты сказал? Да. Телефон. Можешь не сомневаться, однако. О, Вот. это хорошая новость. Вот Анифе apte, 93 93 года. Маленькая, очень приятная бабушка. И на уме. Вот Да. это хорошая новость. Usa bütün aluştalılarnı aytar. А сейчас очень редко кого найдешь таких. Мы с ней и по-гречески поговорим. Нет, а знает ли она? А вот эти 93 я не знаю. Да? Фатима Осман, 93, 31. Правильно. Не сомневаюсь. Yahşı sağ oluñ. Его направили. Aytıñız öz adıñ. Osmanov Eskender Yakub oğlu. Это doğdıñız Ялта. Кирилл, sen oraza tutaysıñ? Bir qaveçik Ну, конечно, это положено. Да. Ялтада, да? Да. А anañız, babañız? Anam Дерекойская, но Дерекой это Ялта. Ну, Dereköy, Dereköydir. Да. Anañ, ana, Anam Dereköylü, Qımır Asan. Qımır? Да, Mende этот var. Qımır, Тимур. Единственный, наверное, Так вот. это Это его племянник брат. же мой. А, Йо, это племянник мой Тимур. Моего троюродного брата сын. Потом здесь живет рядом. Tatlı noğay. Не, у меня был этот однокурсник Тимур. Стоматолог. Тоже этот? э, Он говорил Алупкинский. Это может быть другой. Кмыр. Фамилия У него- тоже Кмыр, да? Да. А, ты, а этого Тимура ты не знаешь, стоматолога? Ну вот стоматолог. Он в этом, э, Вот. Он сейчас на в этом. рынке. Нет, он сейчас в этом, в Добром работает. А, нет. Может, это однофамильцы. Не, не, это наши родственники. Ну, Бельки. Тамара, у, у Ургутский нянин, твоего Э, брата э, сын. э, э, Да, э. ну это же мои племянники. Этот, Но они меня не Qımır, знают. этот, Dereköylü Qımırnıñ anası. Qımır, anamnıñ adı Tenzile. Hasan qızı. Baba, babañız. Э, Ос- Этот, э, Osmanov Yakub. Это антиквар. Кызылташский. Уже все. Biz kibi soyları Моим yoq. babam один из первых крымских ялтинских шоферов. O Yaltada çalışırdı? Да, Ялтада çalıştı, там и жили мы, там и родились. Три мальчика там родились мы, потом после войны еще две девчонки. Не хватило им. Да, Тамара? Siz tiliñizni yahşı bilesiz, Да. O laf etmey. Plâki bilesiz Ha? nedir bu, plâki? Plâki, plâka degen nedir, nomer. Plâka. Plâkitaş. Plâkitaş это ровный, этот, plâkitaş, да, ровный, не, plâkitaş. Tegiz. Maşallah, bilesiz. Шлифованный, да. Nefri bilesiz nedir? Nefri? Nefrilerim ağıra. Poçka. A, poçki. Da, da. Doğru. Siz Yaltada doğdıñız? Da. Andan da sürgün ettiler sizni. Da. Deportirovali. Siziñ Ay-Petrden Bağçasarayğa. Через Ay-Petr ya. Siz hatırlaysız? Какой hatırlay, я начало войны помню, şest лет мне было. Men Yaltada da komendatura bizim evimizniñ yanına edi. Да, этот, улица Виноградная, 26. Мы 24 жили, а в 26 номере была Ялтинская комендатура немецкая. Ya men начало войны, конец, нас alıp kettiler bizi, Mariinskiyge tüştik biz. Soñ Mında bir этот Yaltadan yaşay qomşu, o da Mariinskte tüşti. Да, kim eken o? Вот прям вот тут вот возле меня получается, где Бородина есть. Ялтинский? Да. Bilesiz olarnı. Kim eken onı? Ну, biz Mariinskiyde bir buçuq yıl oldıq. Потом Да. А уроженец? Этот. Ялтинский, да? Да. Нас много было. Livadiyadan. А, Livadiyadan. Biz bir buçuq yıl oldıq Mariinskiyde, ну, пацанами еще, в 11 лет уже мы... Aytıñız, cenk vaqıtlarını nasıl hatırlaysız? Ne oldı Yaltada, neni kördiñiz? Ну, cenk vaqtı ne, men даже körip oturdım, qartbabamnıñ evine musafirliğe gidip Dereköyde, neden qarşıya baqqan vaqıtte Massandranıñ yolunen başta Yaltaya Massandranıñ tibinden yol keçerdi, şimdi yol başqa oldı. Andan уже nemseler kelgenini biz körip oturdıq, nasıl keldi tüşti. O gece уже Yaltada bütün обосноваться ettiler nemseler. Bizim evimiz de edi как раз Vinogradnaya 24. Anda bizim yanımıza 26-ncı nomerde это nemselerin komendaturası oldı. Так что bütün vaqıt biz... Belki siz bilesiz, Yaltanıñ этот Balalı Qaya, bilmem anda. Balalı Qaya, onı... Dereköy özeni. Ну, Dereköy özeni это, ne bilmeyim. Guva özeni. Guva özeni çettedir ğaliba. A Dereköy özenidir. Uç-Hoş. O tepe neler bar anda, neler. O qadarlıq men o qadar. Beri bir uçastka alamadı Yaltada oqup. Dereköy özeni... Hanlı dere bar anda. Hanlı dere özeni de qalmadı men. Nikitanıñ. A, Nikitanıñ yanından, da. Yerlerini bilesiz anda? Ну, a как же, Qızıltaş, babam doğma Qızıltaşlı edi, da, no, qartbabama barıp kelirdi. Sağanya bar. Bar, Sağanya. Aytırdı babam er vaqıt bar. Qızılqaya, Qızılqaya da ne, Qısıltare degen neler, bayırlar bar edi Qızıltaşnıñ içinden. Olar içün endi episi karyer yaptılar. Geniqaya, Geniqaya. Efsaneni bilesiz? Efsane yoq. Nu, a, nesini rasskazını, bir oğlan sevgen ne edi, bir qızı, o qız da qaçqan, onı vermegenler vrode, ne edi, soñ qaçqan, taş olğan, za to, что anası babası vermediler onı, o qız qaldı. Abiñiz baqsañ, uzaqtan abiñiz, ana, sen bardıñ oralara? E, körünip otur, kak budto kelin çıqtır içine. Ora, Yaltada bizim evimize 42 senesine bomba tüşürdiler ruslar. Neler. Soñ andan bir yıl biz mecbur oldıq, ketip Qızıltaşta oturdıq, bir, bir qış. Da o Geniqayanıñ tibine soñ bize berdiler ne bağça, o bağçayı da babam obrabotat etip, netip, biz anda saçqan edik bunı, aqılımdadır menim bütün. Soñ biz qayttıq, keldik Yaltadaki evimiz dağılıq edi, oturdıq Dereköydeki qartbabamnen. O Dereköydeki qartbabamnıñ evinden de soñ 44 senesi biz köçürildik qartbabamlarnen beraber. Dereköyde anda Alonya degen yer bar. Nu, Bilesiz? Nu, men yahşı bilmeyim buralarını, но men eşitmece, у меня все в памяти не. Sen Siz yaldamağa bilirdiñiz? Raya nabережныйniñ yanında oturdık da biz. Çıqıp yaldadıq. Deñizde ne var, deñizde? Nasıl ayvanlarnı bilesiz? Nu, çaykalar var edi, başqa bir şey yoq edi. Çayka, Yoq, çayka tatarca. Paura bilesiñiz? Paura yoq. Krab. Krab? Sen baq, yaznı almışsıñ. Simbrisa, yoq, prasa. Yoq, yoq. Qadarlığını biz netmedik. Belki balıqlarnıñ adlarını, yoq? Nu, vaqti kambala, mambala şey ketirdiler. Galiya, Galiya. Zargana, Zargana. Katran. Katran, da, elek balığı. Ne o? Hamsi. Hamsi, nu, hamsi, kim bilmeycek onı? Hamsi tavası. Onı mına tizenden yahşı bilir, hamsi tavası yapmağa. Hamsi tavası, elek balığı, kim ne severdi işte, elek balığı. Biraz sultanka. Pek yahşı balıq. İnteresno, bizim Yaltada bütün balıqçılar grekler edi. Bir qorum yaşı, bir balıq başı derdi anam. Olar balıq tutıp ketirediler da, bütün Yaltanıñ halqına ev-evden gezip balıq satar. Mandracı bilesiz? Mandracı da, men ana taraftan. Alutka. Olar Alutka alırlar da. Mende bir Nikitalı qartanam bar. Olarnıñ da bir dedeleri mandracı yaşın. Kimdir qartana? Menim qartanam, babam, İsmet babam. Nesi, mandracılardandır yani? Anası Nikitalı. Olarnıñ bir, menim böyükanamnıñ qarbabası mandracılerden aldı. Anamnıñ bir tarafı, bu kımırlarnıñ bir tarafı, kımır dermi, kımırlarnıñ bir tarafıdır mandracı. Vot. Mına şimdi Nikitadan öldü menim dvoyurодная sestram, это, троюродная sestram öldü. Qaç yaşında? 82 yaşında öldü, Ütegün Yağlı. Yağlılar, vot. Mına gazette de bar. Aqanda yaşadı. Nikitada. Şimdi onda oturuyor, özü ev içe. Prямо ostanov bardıñ Nikita sen? Nu, men laf ettim onen, öyle olsa. Sanyana больная lejala. A tam больше nikogo net. A, etot. Qızı ocadır, ne, etot. Noğay, da, etot? Hocası, e, e, Acamet. Togda da. Biz körüştik, amma, etot. Acamet. Mına şimdi o apam Ütegüneri öldü. 82 yaşında. Biz vardıq. Vot olarnıñ yarısı mandracı, yarısı yağlı. Vardıq anda, laf ettik, amma tek. Sana bu pyatdesât pervıy armiya var da, sizden keçip bu yana ketsen, oy, na kakoy-to ulitsa jila mandracı, vot ihniya dvoyurодная sestra, Meryem apte var edi da, o da mandracı была. O öldü endi, o qartana, ona gde-to pyatnadtsatı, şestnadtsatı. A siz bilesiz, vot Nikitalılarnıñ ya da Yaltalı, Yaltalarından, yoq, men bileyim, vot dansaqlar, kimin bilesiz? Yaltadan уже kimse yoqtır. Dereköylü belki. Dereköylü Nikitalı bir ne qaldı, mana, Sara apte. Bunıñ troyurодный sestrası Saniye apte öldü de, onıñ bir sestrası sağ. Qaç yaşında? Seksen. Vot ona еще pomnit, все хорошо. И адрес могу дать. Давайте. Значит, Svoboda. Svoboda, ulitsa этот, Апрельская, Апрельская, 41, не Тамара? 41, по-моему. Номер телефона я дам тебе сейчас. Вот ее сестра умерла сейчас. 41? 41, по-моему. Adı nasıl onıñ? Сара. Сара? Сарье. Сарье, наверное. A familiyası? Yağlı. Yağlı. Вот это Никитинская чистая. Она Никитинская, да, вот это? Вот, вот, которая Нетин, вот ее сестра. Qaç yaşında? 84, 84 yaşındadır. 26 год она. Вот она хорошая память. A telefon bar, yoq? Да, 69 08 20. 69 08 20. Я с вашим братом Искендером разговаривал в детстве. Она старая женщина. Aytıñız, vot sürgünlik vaqıtların yolda ne kördiñiz belki? Yolda vagonlarnen kettik işte. Er kes körgen, olar da kördi. E, adamlar ölürdi, kömer, taşlar da kömmege vaqıt bermezdiler, потому что poyezd toqtardı. Ölüleri çıqarır atardılar. Ну, физически просто не управление, нас возможность yoq edi netmege. Потому что лопата мопата kimsede yoq edi kürek mürek, лопата мопата dep yazğandırsıñ. Soñ kürek mürek yoq edi, nazad kömecekler onı. Poyezd toqtağan kibi er kes çapar de to tualet, to suv arar de er kes. Soñ o vagon nere. Poyezdlere, parovozlara zapravlât etken kranlar olurdı, vısokiye takiye. A olardan halqlar çapıp, avuçnen olsun, neçe olsun, etegiçe daje suv taşığanlar oldı. Это я всё по pamyati. Ketirdiler, a potom poyezdge ketken vaqıtte bulaştırdılar, a o vedrelerçe da, o vedrede alıp çıqıp tökerdiler. No, это, это было, duhota takaya, вот nevozmojno было Это men uje doquz yaşında edim tam. Mariskiyge, a, Çeboksarığa ketirdiler bizi. Çeboksarıdan bizi yüklediler barjalara, aldıq, aldılar kettiler Kozikovo degen bir yer, ozero Kozikovo i posölok, po-moyemu, Kozikovo idi adı. Andan soñ qayıqlarnen bizi aldılar, keçtiler o tarafa, dağnıñ içine, vardılar, ketirdiler bizi neye qoydılar, lespromhozlar bar edi anda, başta anda neler oturdı. Zaklüçönnıler, olar qovıp, bizi andaça poselât ettiler. Bizim yanımızda bir dene naselönnıy punkt yoq edi. Biz aldığımız dağça srublenıy evler bar edi, anda olarça oturdıq. Er Allanıñ künü sabah beş dene, on dene adam ölürdi. Neden? Nu, haçlıq. Oktâbr ayında menim qartanam öldü. Sayde qartanam açlıqtan öldü, потому что krupnaya qartana edi, deñiz. Büyük anam edi menim. Açlıqtan dayanamadı, netti, öldü. Çoq adamlar, er Allanıñ künü qartlar, taqatı olğan adamlar alıp ketip. E, eto odnotipnıy, er kesniñ. E, rubaşka olğan o. Yahşı. Alıp ketip, er Allanıñ künü. Bir, bir buçuq yıl biz anda oturdıq. Andan babam keldi, taptı bizi. Able dedniyim da, on sekiz mayğa kelgende çoq öleli, fragmentı pokazıvayt. Episi öyle. Nas ölgenler, nas kömgenler, nas taşlağanlar. Bir buçuq yıldan soñ bizi babam kelip taptı, Turdanelden aldı, kettirdi Andijana. Anda da men östim. Soñ Tamara İsmailovnanı taptım, evlendim, Aluşta qızına. Anda rejim bar edi sizde, komendantskiy? Anda komendantskiy rejim bir yere çıqamaz edik, anda çıqmaya yer de yoq edi. Podpisi de var edi onıñ, podpiske var edi. Balalar da ölerdi. Balalar da ölürdi, açlıqtan ölürdiler, er kes ölürdi, anda yaşı, qartı baqmaz, tif hastalığı, malâriya. Soñ siz on eki yıl anda öyle rejim. Yoq, yoq, anda bir buçuq yıl oturdıq. Babası alıp qaçay. Soñ anda. Soñ babam aldı, Andijana ketirdi bizi. Andijana keldik, anda soñ anda 67 senesinece anda oturdıq. Soñ siziñ aldılar Andijanda rejim? Ha, anda gene aldılar anda nege bizi etot komendantskiyge qoydılar. Gene em mektebe qatnardım, veçerniy mektebe qatnardım, tut konstitutsiya oqup, bütün halqlar ravnopravnıy degen vaqıtte Biz de soñ nege qatnadıq? Komendata bardıq, andan da keldik mektebe. Üçümiz bir kere söyledim ocamıza, dedim, ya je na podpis hoçu. Kakuyu podpis, dedi. Qazan tatarı bir zavuçları vardı, baqırdı, meni direktorı alıp ketmeye, što on govorit, dep. В общем, много таких этих было. До piyesât, do elli dörtünci yılaycas, poka neden çıqartmadılar işte. Otmenit ettiler podpisi. Çağırdılar, aldılar raspiska, что ne budete pretendovать ni na kakiye imuşestva, onda bizden aldılar podpisi. Stalin ölgende ne oldı? Nu, Stalin ölgende çıqarttılar, lider sensisin çıqarttılar podpisten. Körbekli qızlarnı köresiñmi? Mına Dilâver Rametlibayev. Dayım qarısı, bunı anası. Mına, bir dayım qızları. Bular körbekliler episi. Dilâver kakoy был молодой. Гомер. Qarısı. Erte öldi. Balalar ufaq qaldı. Siz, maşallah, çoq bilesiz. Siz anda yaşadıñız. Belki öyle sözlerin bilesiz, mamuşaka, Çoq çiçinya, drandofil. Drandofil, eto, vo-pervıh, nedir, greçeskoye nazvaniye. Drandofla. Öyle çiçek var. Çiçek vardır. Ogromnaça. Menim qarbabam po otsu işlerdi ne. Çiçek cıyardı da. Osman qartbabam çiçek cıyıp, Nataşino degen zavod bar edi, Sosnâk, şimdi sanatoriy Sosnâk bar Yaltanıñ tepesine. Niktadan, Niktay keçkeniñ kibi Sosnâk degen sanatoriy bar. Onıñ sol tarafına aşağıda Nataşino degen ne, bir vaqıtte o çiçekleri anda ne zavodı eken, ili fabrika, kak neterler. Anda bütün bu çiçekleri neterdiler. Anda işlerdi o qartbabam rametli. No, er bir şey bilirdi, koneçno. Belki siz kördiñiz, nasıl şarap kerek yapmağa? Yoq, men şarabı o qadar ne... Ustalığın. Yoq. Bu qartbabam yapardı, Dereköydeki qartbabam. O, ne edi özü, agronom edi, Dereköy kolhozında işlerdi. O yapardı şarap özüniñ, şarapları çoq edi onıñ nesi. Evi de balaban edi Dereköyde, alde otura o ev. Vot. Amma Qızıltaştaki qartbabam ne sigaret çekti, ne şarap içti. On kakoy-to etot был истинный musulmanin. Amma Dereköydeki şarap içer Nakmır. Bolее больше ближе şeerge. Kimin bilisiz daa, vot, yaltalılarnıñ, nu, qomşular, bilmem, soylar? Nu, bize Yaltanıñ özünden kim? Дашь выпить, может, молок это? Да, он не хочет, Тамара. Yoq, aytıñız, aytıñız. Он lafı до утра будет. İç qaveni de soñ. Ой, кого я знаю. Oldı mına Setiya yaqında oldı, Qızıltaşlı, вот здесь вот жил на остановке на Надинского. Qaç yaşında? 80, 78 yaşında oldı. Bayağı. Qızıltaşlı. Там все повымирали уже. Уже şimdi bizde adam da qalmadı. Enver aka var bir Dereköyde oturır, mında şimdi Simferopolde. Dereköyский. Там Qaç yaşında? 51 армия. Yoq, yoq, o oğlunıñ evinde otur, Fontanda где-то. O Enver aka, laf etmeymi Tamara? Enver aka? Dereköylü. Да, Адаманов. Soñ Ayvasılda bar Адаманов, ne? Ты, Айвасыл, не лезь. Ты говори то, что ты уме- Ну, они знаешь. все ялтинцы. Дерекой, Айвасыл это ялтинские. Прям. Они все в ялтинском роддоме родились. Интересно, да? Buyur oğlum, а то мне уже замечание делают. Галущенко. А вот Enver aka o qaç yaşında? Enver aka 20 год, 90 лет ему, если не больше. На Фонтанах. На фонтанах, адрес не знаю. Вот. Может, откликнется oğlu Amettir. O bayağı bile. Да, он один из столпов. Конечно, 93 yaşına mana enfekte. В здравом уме. Sorsañ da bile. Э, Обязательно. Yıqanmaq bu Yuvunmaq. yuvunmaq. Э. Лицо помыть. Betini, betini yıqa, ellerini yıqa. Meze, tepsi, Kubani. kubani, Kubani, по-русски. şalvar, don. Bular da bar. Потом предметы этот savutlarnı Kepçe, bilesiz. kepçe, çömüç. Да, kepçe. Чё, Ну, bizimkiler почему-то не, Meze, Vedre dediler, да? bizimkiler? vedre, Biz çelik Çelek. aytayıq. Çelek. bir А çelek. bizimkiler vedre derdi. Э, Soñ çırmalayım degeni aluştalılar ayta это. Nasıl? Men buña deyim, bir çırmalayım dedim de. Evlengen Ne ayttı ya deyim, va. А то, что qaynanam ayttırdı, ver mezeni, yıqa balanı dep añlamazdım başta. Soñ añlamağa başladım. Nedir bu çırım? Çırım, Перек... перекур, да, теперь yuqlap alayım dey. Вздремнуть. Подремнуть, вздремнуть, да. Вздремнуть. Lohata. Да, lohata. Не, А, лохота. Лохота это не да. Лохота вот задарма или как-то не да. Ну это я знаю. Cartı, cartı ştan kiygen, cartı bir urba kiygen der.